Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallim. Amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa ulumi wa matan bi madadi amin. Musannif niki mengatakan yang artinya ngene iki sakniki cabang ke-39 menghindari harta yang haram. Yang kemarin kan menghindari makanan yang haram. Makanan nih lek niki harta yang haram. Makanan kan yang masuk ke perut kita. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bihi. Kalau ini lah nonton lagi. Atau min suhtin gitu, min haram. Setiap makanan yang tumbuhnya niki dari barang yang haram, maka neraka lebih berhak akan orang tersebut, akan perut tersebut. Kemudian kemarin makanan haram niku ada kalanya memang makanannya niku haram, seperti babi, anjing, kucing, misalkan asli haram memang, ngoten lho. Meskipun jenengan sing duwe dhewe nangkep dhewe di hutan semisal nggih. Tapi memang bendanya, dagingnya memang daging yang haram nggih. Atau bangkai nggih. Atau kalau ngilak nggih wonten, semisal nggih bukan bendanya yang haram tapi cara menghasilkannya dari cara yang haram. Termasuk niki kan, cara menghasilkan sesuatu dari yang haram, yang salah satu sebagiannya niki bisa saja masuk ke dalam perut kita. Jadi kali musannaf kita dianjurkan dan disuruh untuk menghindari harta yang haram. Harta yang haram seperti harta yang dihasilkan dari nopo, transaksi riba, renten, pencurian, penipuan dan sejenisnya. Niku hasilnya haram. Yang dodol susu misalkan ditulis 100% susu murni misal gitu. Tapi kenyataannya dicampur kali toyo misal. Terus dijual iki murni 100% gak usah campuran misal lho gitu. Sing mending ultra melek ngoten niku nggih. Di belakangnya ada komposisi nih rasian. Ono susu murni, ono susu bubuke, wonten susu ngeten berapa persen kan masih ada. Tapi semisal kita niki dodol sesuatu terus ditulis 100% terus kita bilang ke orangnya 100% tiangi gelem, ngoten lho. Nah, ini kan pada dasarnya kita menipu. Yang sadean nopo? Ya biasanya penipuan kan termasuk takaran atau timbangan gitu. Al-Qur'an kan wailul lil mutaffifin. Orang-orang yang curang dalam masalah timbangan. Botol bensin boten sampai 1 liter diwara 1 liter. Ya kita botol bensin botolan mending sak botol. Kamu 1 liter. Karena belum tentu kita masukkan 1 liter. Kadang-kadang botolnya 1 liter tapi kali tiangnya dikurangi sak ngenten. Jadi mesisan mawon sak botol. Jelas boten menipu. Bukan kita katakan 1 liter. Mungkin takoni wong iki 1 liter lah. Ya kurang lebih semisal. Kira-kira ya gak sampai semisal lho nggih. Atau kita katakan kurang lebih. Aku usaha nglebono 1 liter, tapi kemungkinan ono menyusut, menguap dan lain sebagainya kan tidak kita ketahui. Kita contoh barang perusahaan besar-besar itu kadang kan semacam niku jenengan tingali sabun. Sabun kan wonten neto berapa gram ketika pengemasan tulisannya. Lek di tengah dalan menyusut nggih, gak salah. Terus seandainya kita menjual dan lain sebagainya nggih pun sampai menipu. Jujur niku lebih barokah nggih. Ya tapi ojo sampai ketipu juga. Karena harta yang haram niku dihasilkan dengan cara yang haram, maka wajib bagi setiap orang niki mencari pekerjaan yang halal. Tidak boleh dia mencari pekerjaan yang haram. Pekerjaan yang halal niki masih banyak. Contoh pertanian, perdagangan. Boten bertani nggih berdagang, gak berdagang nggih pertukangan, pengelasan nggih sami mawon nggih napa wae nggih. Pokok berdagang dan lain sebagainya kan jelas halal. Apa yang kita hasilkan dari hal tersebut juga halal. Boten ngoten semisal nggih
Napa kita bekerja kepada orang, terus pekerja. Pekerja kan macam-macam, wonten pegawai, buruh, wonten pembantu, wonten ngeten dan lain sebagainya, penjaga toko. Pokok sing anue halal. Terus pekerja nggih pekerja yang halal mboten angsal kita niki pekerja napa minuman keras misalnya. Jadi pekerja tapi pekerja khomer, pekerja narkoba semisal lho nggih. Atau pekerjae orang tapi orang ini ki transaksine haram, pekerja terus napa tukang catete nggih. Tukang catete napa pelacuran semisal. Meskipun gak melok-melok napa-napa, mek nyatet tok semisal nggih. Mboten nawarno ya gak promosi, mboten napa tapi ikut mencatat. Ini kan nggih dihasilkan dengan cara yang tidak napa. Dia tidak halal, meskipun nonton tiang ngomong itu kan usaha saya sendiri, misal. Terus nggih mboten angsal kita ngomong sing halal iku napa haromai angel apa meneh sing halal atau haromai angel goleke gak usah bingung sing halal. Misal sing halal ta sik kathah. Nganti ngali ndek Kartanegara kabeh dodolan kabeh. Kan mboten nipu mboten apa. Seorang arif dan bijak mengatakan bahwa orang yang tidak bekerja itu disebabkan oleh salah satu dari 3 kemungkinan. Pertama, yaitu malas. Kedua, takwa. Yang ketiga, takut mendapat celah dan gengsi. Sebabkan oleh 3 hal. Pertama, malas, atau dia niki takwa maksudnya nggih wis takwa nang Allah Subhanahu wa taala, pasrah ngoten lho. Wis yakin rezekine dijamin kali Allah. Kaya aimah kita semisal nggih, kaya napa imam-imam tiang sufi-sufi kadang ngoten lho nggih. Sing temenan lho nggih, tapi bukan yang palsu nggih, sing temenan. Niku kan mereka kadang nggih gak kerja. Kerjoe nanti ketika waktu butuh kerja. Napa nggih? Ya pokok pas waktu butuh kerja. Atau lek ndak nggih pasrah nang Allah. Mlebu hutan, lek tiyang jaman singen kan ngoten nah. Golek mangane nggih ndek hutan, turuhe nggih ndek bumi. Sak nemune nggih. Mangan nggih sak nemune pakanan. Di hutan wonten napa? Gedang ya sing niku sing dipangan. Nemu godhong sing iso dipangan nggih niku sing dipangan. Nemu hewan yang halal biasa disembelih nggih niku yang dia makan. Lho niku maksudnya takwa nggih. Ada kemungkinan nggih, orang gak kerja niku males, takwa atau takut mendapat celah dan gengsi. Nek kerja gengsi kok di nyek wong semisal nggih. Maka bila seseorang tidak bekerja karena malas, maka ia harus mengemis. Mengemis karena kaya ngoten niku bisa jadi haram. Pun nganggep tiang ngemis niku halal kabeh. Ngemis niku ada tingkatane, saged wajib, saged pokok iso masuk hukum-hukum niku. Saged haram. Yang ngemis niku saged wajib ketika tidak bisa tidak mboten saged mangan kecuali ambek ngemis. Misal nek kaya ngoten saged ae wajib untuk dirinya. Semisal mboten saged sama sekali lho. Ya ndek omahe nggih gak duwe harta, ndak duwe sawah, ndak duwe nopo, duwe ya gak wonten. Kate mangan nggih gak iso. Kate golek di hutan, hutane wis gak ono, misal nggih. Kate kerja gak ono sing gelem nrimo. Sagete meminta kepada orang. Kaya ngoten, saged wajib. Nah, tapi kalau dia niki punya nggih. Dia omahe kathah, dia omahe cukup, duwe TV, duwe internet, duwe HP apik nggih. Duwe ngeten. Terus ngemis-ngemis teng embok, niku cara hukum haram. Lek kita tahu no pengemis niki wong sugih, pada dasarnya nggih kita gak oleh ngekeki. Napa? Nasayudinia niku wonten. Ketika napa? Karena meminta niku kan sesuatu yang dianggap tercela. Meminta nggih. Ketika seseorang niki dalam kondisi berkecukupan kok meminta, seharusnya kan mboten meminta. Jadi bisa masuk haram. Kalau kita niki napa nggih? Intine wong ngemis ngoten nggih. Sanes gawe proposal nggih, proposal lain nggih.
Ini kan kerjasama untuk suatu nopo nggih, suatu kebaikan kadang-kadang, tapi tergantung proposal nggih. Nah, acara api nggih api, acara elek nggih elek. Pokok lek meminta-minta niki mboten sae. Kadang-kadang kan ngapunten ningali teng embong-embong nggih. Wonge pas lungguh istirahat cekelan HP. HP ini lebih apik timbang. Tapi sing kene. HP ini wapi-api nggih. HP ini gak siji loro, kadang kata. Tapi tiangnya ngemis-ngemis. Loh, kayak ngoten niku gak salah sih. Lek kita tahu sendiri, ya aja dikei. Lek kita tahu sendiri loh. Lek kita tahu tiangnya memang butuh, yes, misal memang gak saged kerja kan nopo, ya mboten masalah. Tapi lek semerap ki ambek. Cuma kita mboten saged suudon juga. Lek karo dhewe nggih tiang njaluk lek tirose nabi nggih. Lek mboten dikei sing apik nggih, ditolaknya pun dengan tolak yang baik. Pondok biasanya teng pondok lanang ngoten. Ngidul mriko, Pak. Nggih, terus wonten dalan ngiri ngoten lho. Terus kalau kita nopo kayak teng berita kan nate wonten pengemis nggih, rumah gerobak tapi ditemukan duit 25 juta. Kan aslinya wis nggak ada duit. Niku lek wis duwe-duwe gak oleh ngemis dhisik. Duwe dintekno sik, ditambah kebutuhane urip entek, tiange gak mampu, baru oleh ngemis malih. Ngemis ini kan bisa dikatakan cara bahasa halusnya niku meminta-minta. Niku kalau orang males lek dia niki foto pasti dia ngemis, dia males. Yang kedua, bila tidak bekerja karena takwa maka ia harus tamak. Lek dia mengatakan niki takwae tapi karena dia elek ngoten lho nggih, maka dia akan tamak, mengharap apa yang ada pada orang lain bukan hasil dirinya sendiri. Terus berharap diberi oleh orang ngoten lho. Lek tirose ulama kan ada sebagian kelompok orang yang mengaku sanes tiyang sufi temenan, mengaku dirinya sufi tapi ini tujuannya untuk meminta kepada orang, tujuannya agar dikei wong ngoten lho intine. Kayak ngoten iki kan napa? Dia tidak mau bekerja karena alasan dirinya niku dia bertakwa. Maka dia akan mengharap apa yang ada pada orang lain dan makan dengan menjual agamanya. Dan itu merupakan sesuatu yang haram. Yang pesenan gitu. Tolong sampean golekno hukum niki, mangan babi halal yo, misal. Wonge diteken, yo wis halal, aku sing jamin. Lho, kaya ngoten niku juga haram. Niku contoh nggih. Contoh salah satu sing napa dia niki napa mendapat ataupun tidak bekerja dengan alasan dia niki punya ketakwaan, padahal kan boten aslinya. Bila orang tidak bekerja karena takut mendapat celah dan gengsi maka ia harus mencuri. Berarti kan bekerja niku tidak ada jeleknya, bekerja niku nggih apik. Pada dasarnya bekerja niku sae asal pekerjaannya pekerjaan yang baik, meskipun coro tingkatan pekerjaan niku ada tingkatannya. Baik penjahit niku coro tingkatan teng agama niku termasuk pekerjaan sing rada dhuwur ngoten lho. Maksudnya coro dianggap mulia ngoten lho nggih. Mulia tengah-tengah rendah nggih semisal. Niku coro tiang jahit, tiang tani atau dia pekerja nopo dengan tangannya niki termasuk pekerjaan sing inggih. Mungkin hubungannya misalkan tiang kawin wonten tiang nopo dodol kain kawin sing wedok niki dodol kawin
sing lanang pekerjaane napa semisal kerjaane niki nggih mboten menghina nganu sampah lho nggih pekerjaane nganu sampah semisal niku cara agama mboten kufu nggih nambah iki contoh tapi pada dasarnya kerjaan iki saya bahkan wonten napa gara-gara ada dosa ya tengah hati ini wonten dosa yang tidak diampuni kecuali dengan cara bekerja kepala keluarga ini bekerja. Kemudian nih, seorang ulama berpendapat orang yang bekerja agar dirinya tidak sampai mengemis, maka ia akan datang pada hari kiamat dengan wajah terang bagai bulan dan terhindar dari omongan orang-orang yang mengungkit-ungkit pemberiannya, yang bebannya lebih berat daripada gunung. Nah, istilah agama ini ku minnah. Nah, kita niku diberi orang kan ada minnahnya, ada nopo anugerah yang besar dari orang lain. Ada anugerah. Nah, bisa kalau kita niki diberi orang, bisa saja orang tersebut niki mengungkit-ungkit pemberian tersebut. Kono tak kei kok aku di eleki. Misal lho nggih. Kok biyen tau tak kei sakmene. Kuduwe kon juga ngekei aku. Lho kan ada undat-undate. Apa undat-undat pokok Jawa ini undat-undat. Kalau kita menerima pemberian saja kan umumnya nopo ada koyok ngoten nih. Oh, kita menerima pemberian niku bebannya akan menjadi berat. Makanya menerima pemberian orang niku hukumnya mboten wajib. Misal sampean dikei tak kei duit 1 miliar niku gak wajib nerima. Mboten dikatakan wis menerima menyenangkan orang gak apa-apa wajib semisal mboten saged dengan njupuk koyo ngoten niku mboten wajib ale tiyang dikei sepeda motor mboten wajib nerima mboten wajib tapi nerima mboten masalah kecuali yen ana indikasi sing mboten contoh semisal tiyang alim gitu dikei sepeda tapi sing ngekei niki orang sing duwe masalah misal pakai sepeda nggih tapi njaluk hukum sing rada ringan tentang pekerjaannya ini misal ngoten lho tentang apa yang dia alami tentang apa yang dia lakukan gitu. Atau dia niki punya pekerjaan rada mboten genah pakai sepeda sampean cek meneng misal aku aja dikritik aja dianu lho ngoten juga nah tentu minang ngoten niku semisal yang alim atau semisal yang biasa pun juga sama semacam niku kan kata tadi datang masyarakat kita lek dikei niku kan kudu ngapii lek gak ngapii sithik wis dadi omongan sak desa. Jadi minnah niku lebih berat bagi kita mboten wajib kita nerima lek kita nerima nggih saya tergantung orang lek tiang apik tujuannya apik kita terima nggih apik tapi lek tiang elek nggih sing apik contoh misal kita diberi orang tua kita kan nggih gak mungkin orang tua kita niki nopo undat-undat kalau minna lek teng orang tua atau semisal yang memberi niki saudara kita niku pada dasarnya lek saudara juga gak wajib nerimo masih ada indikasi minnahnya ada indikasi undat-undat niku tasih wonten. Tapi kan dulure kita dhewe, umumnya nggih Kak masalah. Gak apa-apa diterami atau diberi oleh nopo. Sampeyan ulang tahun nambah koncoe dikai sesuatu semisal gitu. Kan nggih mboten masalah juga. Umumnya kanca-kanca kita juga wong bukan orang yang bermasalah misal gitu. Tapi lek wonten calon terus kita di apa pemilu wonten semisal kita dikei kan ada indikasi meskipun dia ini ngomong gak iki tak kei murni semisal tapi ada indikasi tapi ojo lali nomor 1 semisal nomor 2 nomor 3 apalagi yang semacam itu atau dikei gambare biasa
Ulama lain mengatakan bahwa mencari pekerjaan adalah wajib, sebagaimana kewajiban mencari ilmu. Ada yang mengatakan mencari pekerjaan itu wajib. Bekerja, makanya kali musonef dia dibahas gitu. Pekerjaan itu hukumnya ada 4 macam. Pertama fardu, wajib. Sing wajib nopo bekerja mencari tambahan, maksudnya mencari kebutuhan hidup. Mencari kebutuhan hidup secukupnya. Kebutuhan hidup kita niku nopo? Mangan, kelambi, omah, mungkin butuh sama listrik gitu. Kebutuhan hidup kita kan ada dasarnya niku mawon. Nggak ada HP, sepeda motor niku belum tentu kebutuhan hidup, belum tentu loh nggih. Tapi tergantung pekerjaan orangnya. Orangnya butuh sepeda nggih pasti butuh sepeda. Lek mboten kan mboten, misal gitu. Maka bekerja untuk hal semacam niku hukumnya fardu, wajib. Sanes sing berlebihan. Lek wonten tiyang niki kerjoe dhewe. Ya niki masih sendiri. Belum punya anak istri. Orang tua nggih cukup wis oke mereka. Gak duwe tanggungan nopo-nopo. Maka kewajiban ini bekerja nggih untuk dirinya sendiri. Kira-kira mangan sedina niku cukup mek pira? 20.000. Damel ngekos niku piro semisal gitu. Atau lek urip ndek omahe wong tuwa kan gak usah ngekos, listrik gratis, air gratis, kabeh gratis gitu. Butuh mangan mek 20.000 semisal. Terus dia niki makan sendiri. Sehari kebutuhannya 20.000 untuk makan, minum dan lain sebagainya gitu. Maka nggih kewajiban bekerja untuk sehari ya dia hanya mendapatkan 20.000. Selebihnya mboten fardu. Ngoten lho. Lek gajine kita misal niku sak wulan 2 juta misalnya. Padahal kebutuhannya cuma 220.000 sehari. Kelebihannya berarti bukan fardu. Maka akan mboten saged kita niki morong aku iki wajib kerja. Ngoten lho nggih. Wajib kerja mulai isuk sampai bengi kait mulai. Misal nggih. Niku mboten saged digawe alasan wajib kerja. Kerja niku wajib. Tapi wajib ketika untuk kebutuhan hidup kita. Nah, tambahan istri nggih kebutuhan tambah kebutuhan istri, tambah anak nggih kebutuhan anak. Tapi untuk bekerja lebih niku mboten wajib. Mungkin hukumnya masuk ke mubah atau sunnah. Kebutuhan semisal nggih wonten tiyang kan kebutuhannya kadang mboten sampai 2 juta tapi gaji 2 juta. Listrik cuma habis berapa mungkin sisanya ditabung. Sing ditabung ini kan pada dasarnya mboten wajib asli ini. Wonten sebagian sing wajib, ada sebagian yang leka sunnah nggih mubah. Jadi tirose guru kami ya Habib Soleh niku lek seandainya wonten bapak, wonten lho. Atau ada seseorang niki punya orang yang diramut semisal. Terus dia niki beralasan kerja mulai jam 3 isuk semisal nggih. Sampai ngin sore, mari sore terus begini alasan kesel dan lain sebagainya, terus dia beralasan aku iki wajib kerja. Jadi anaknya gak diperhatekno ngoten lho misal. Anaknya dicarakan, anaknya dianu gak dianjurkan ngaji, gak diulang ngaji dan lain sebagainya. Maka alasan ngomong wajib itu cuma alasan tokoro kasarane ngoten lho. Karena lek ngomong wajib dia hanya wajib untuk kebutuhan pokoknya saja. Kebutuhan primer ya istilahnya. Hanya untuk kebutuhan primernya saja. Sedangkan sekunder niku mboten wajib. Jadi nggih aja ngomong aku kerja wajib nggih mboten. Wis aku kerja ngoten to. Kerja nggih ada napa? Nggih salah satu kerja niku kan kita juga terhindar teko maksiat. Ngoten. Padha ambek ngaji ngoten nggih. Lek gak kerja nggih paling-paling di omah nganggur akeh maksiate. Dengan dia bekerja kan lebih mengurangi maksiat yang dia lakukan. Dia juga tidak sampai meminta-minta lek tiyang sing kerja. Jadi sampai dadi pengemis. Yang kedua nggih, hukumnya sunnah, mustahab, yaitu bekerja mencari tambahan dari kebutuhannya agar dapat nggih mengarahkan fakir miskin dan menyambung tali persaudaraan silaturahim. Maksudnya uang yang dia hasilkan
selain untuk kebutuhan pokok dirinya nggih, dan orang yang dia tanggung, niku kelebihannya untuk orang fakir miskin atau untuk silaturahim atau untuk kebaikan lain. Kebaikan semisal sampean budal ngaji mriku. Yusuf niki budal nang apa sholawat kono misal gitu. Kan ada kebutuhan uangnya untuk kewajiban dirinya sing liyane didamel kebaikan lain. Ngoten lho. Niki contohnya saja nggih. Contohnya fakir miskin kali menyambung silaturahim. Kebaikan lain tasik kata. Misal yang napa ngelbokno duit nang masjid, nerangi embong apa meneh nggih. Nggih kata ono embong bolong moro-moro di tambel misal gitu. Wonten tiyang sing tuku pilok niku embong bolong di piloki cek gak ono tiyang sing keceglong mriku gitu. Ini kan juga termasuk nopo uang yang dia hasilkan untuk kebaikan. Apa gitu. Banyak cabangi. Macem-macem. Damel ngekei dulure gitu. Damel dolen nang mriko, ziarah nang riki, damel nang Mekah dan lain sebagainya. Dan niku bisa saja masuk yang sunnah. Zaman ngomong nang Mekah wajib mboten. Wajib niku ketika duit-duit cukup. Duit-duit cukup, sangu sing cukup baru wajib. Selain niku masih belum wajib. Ngoten nggih. Baik kita tiru Nabi Muhammad mohon nggih. Nabi Muhammad ya troe kata nggih. Tapi beliau kadang-kadang mangan kok mek kurma kali banyu tok. Gak mangan dituwe. Asline kan kata duwe. Asline nopo penghasilan beliau banyak. Ini karena nggih dikekno nang fakir miskin. Dan sahabat-sahabat yang fakir miskin. Jadi mboten di pangan kiambek. Ini kan contoh gitu. Bekerja ada yang wajib, ada penghasilan yang sunnah, tapi karena niki hukumnya sunnah nopo hasil lebih untuk dirinya niki disalurkan ke kebaikan, bukan untuk kebaikan diri sendiri dalam masalah harta. Kalau masalah nopo pakaian, berhias dan lain sebagainya yang nomor 3 mubah boleh bekerja untuk mencari tambahan lagi untuk kesenangan dan berhias. Contoh kita niki bekerja tak tuku sepeda motor sing lebih api, NMAX misal gitu, apa meneh PCX niku ya misal. Atau tumbas sepeda motor RX no, RX King anu iku ya sing larang sak niki. Semisal ya. Ini kan tambahan. Ngoten lho. Napa? Pekerjaan yang kita lakukan untuk mencari tambahan. Padahal sepeda motor yang kita miliki si apik, si sakit gawe kerja. Tapi kepingin lebih apik. Kelambi yang kita miliki ini masih layak pakai, tapi kepingin ganti. Misal untuk kelebihan kaya ngoten niku hukum kerja mubah. Mboten wajib. Maka jenengan napa seandainya jenengan niku semerap wonten tiyang kok wong si fulan ki nganggur ae ben ketemu ya ndek omahe, tapi semisal dia niki punya pekerjaan kerjoe pas Ramadan tok dodol makanan, penghasilane pas dodol makanan Ramadan niku bisa sampai katakanlah 20 juta misal dalam Ramadan tok nggih, dodol takjilan ngoten entuk penghasilan 20 juta. Semisal kebutuhan setahun ini ku 20 juta cukup, dia gak kerja setahun ya mboten haram, gak salah juga. Ini semisal loh, semisal. Karena ada wong tiang niku kerjaane nggih mek seminggu sepisan nggih. Wonten sing saulan sepisan. Wonten nggih sing sekali tapi hasilnya langsung gede. Mari hasil gede nganggur dhisik. Kan wonten tiyang kaya ngoten. Kaya ngoten niku ya pada dasarnya mboten salah. Wonten lho. Pada dasarnya ndak salah. Cuma mungkin balik-balik pas nganggur niki nglakoni apa? Lek dia pas nganggur nglakoni haram, ya mending kerja meneh daripada dia nglakoni haram di rumah. Seandainya dia bisa mengisi waktu kosongnya dengan sesuatu yang baik,
ya mboten masalah. Tapi lek tidak bisa mengisi dengan sesuatu yang baik, mending dia bekerja. Hasilnya saged disalurno sing lintuwe wau, sing sunnah atau yang mubah. Yang keempat niku yang haram. Bekerja untuk mencari sesuatu yang bermewah-mewahan. Bermewah-mewahan maksudnya damel sombong-sombongan, damel pamer-pameran, ataupun bekerjanya untuk untuk mendapatkan ataupun untuk modal sesuatu yang haram. Dia bekerja untuk jajan wong wedok, misal dia bekerja untuk tumbas narkoba, ya. Ada orang bekerja untuk dolen nang luar negeri tapi tujuannya nang pantai-pantai sing mutung-mutung, yang bekerja tujuannya untuk mencicipi anggur di berbagai negara, misalnya anggur minuman maksudnya gitu. Dia bekerja untuk untuk agar menghindari wong tuane, katakanlah gitu. Gak kepingin aku cedek ambil wong tuaku semisal. Dalam arti cedek atine lho nggih, gak gelem cedek atine wis tak minggir ae semisal. Pekerjaannya untuk sesuatu yang semacam niku, pokok dengan tujuan yang haram nggih. Masuk pekerjaan yang dia lakukan niku juga haram. Kalau tujuannya untuk semacam niku saja. Lek tujuannya macam-macam, wonten tiyang tujuannya gawe tuku beras, setunggal gawe tuku mobil sing mewah nggih. Setunggal gawe sombong, setunggal digawe nyambung silaturahim. Berarti pekerjaannya yang dihasilkan campuran lah sih. Wonten campuran nih. Ya sebaiknya diniati sing halal standar. Paling tidak niku sing sampai nomor 3 mawon. Aja sampai didamel untuk yang haram. Wis tak tuku HP sing apik, engko lek ngrekam bengi cek apik, tapi tujuannya ngrekam sing elek-elek. Ngrekam omahe wong, ngrekam anune ngeten. Wis tak tuku drone tapi tak gawe ngintip tangga. Lha kan nggih haram. Ngoten lho nggih. Pekerjaan yang dia lakukan tujuannya haram. Ini demikian seperti yang dikutip dari kitab Tuhfatul Muluk. Orang yang dapat menghindari makanan dan harta yang haram, maka ia akan mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan harta yang haram niku tidak akan bisa kita tidak akan bisa lepas dari tanggung jawab kita ketika harta tersebut tidak kita salurkan kepada yang berhak. Kalau semisal kita niki punya harta yang haram gitu, maka orang yang berhak akan harta tersebut, orang fakir, orang miskin, atau maslahah umum. Misal kita punya, atau semisal katakanlah wonten orang niki pernah main judi menghasilkan berapa puluh juta misal, terus dia tobat, kan dia punya uang yang haram, maka uang niki mboten angsal moro langsung wis duit iki duit haram tak obong misal, mboten ada kewajiban ini. Karena dia ingin uang haram nggih, dia gak miskin ya gak oleh gawe kan ngoten nggih. Maka kewajibannya untuk maslahah umum, entah untuk fakir miskin, entah untuk maslahah lainnya. Dalan bolong wau misal ono dalan bolong wis tak tukono semen toko duit ini kita cemplung nomor iku. Nggih. Wonten jembatan butuh bangun jembatan wis duit haram iki tak gawe jembatan. Niku memang kewajiban. Lek kita sing anu lewat dalan niku nggih gak apa-apa. Meskipun niku dari hasil yang kaya ngoten. Karena niku memang napa? Penyaluran nih, tempat penyaluran harta yang haram. Mboten saged moro-moro kita dol. Kita obong. Ngoten dengan alasan niki harta haram. Saged nggih wow. Lek gati kena fakir miskin nggih untuk maslahah umum. Napa ae maslahah umum niku. Contoh lampu ngeten ae maslahah umum nggih. Napa meneh dalan rusak wau ya petunjuk arah misal nggih. Pokok maslahah umum napa ae. Untuk air napa ngeduk sumur. Niki semisal. Tapi lek lebokno masjid empun aja. Duit haram niku wis masjid sing sae duit sing halal-halal kabeh. Kita punya uang haram gitu untuk lainnya, dan jangan membuat alasan ngeten wis duwe haram tak gawe bensin kok lah
menguap apa? Mboten niku tetap menggunakan tetap kita memanfaatkan. Cara kita tahu, ya berarti kita tetap melakukan dosa wow. Berarti punya harta yang haram ada kewajiban. Tadi Mas bekerja niki saya ngoten. Kalau ada orang tidak bekerja, nggih, kita belum belum tentu ndak apik ngoten tok nggih. Lek untuk level kita nggih sik butuh kerja. Level kita niki. Lek level Imam sinten, misalkan Syekh Abdul Qadir Al Jailani, katakanlah kita kan kenal nggih. Misal koyo level koyo ngoten, masih semisal beliau gak kerja, ya apik untuk beliau. Tapi lek untuk kita kan mboten sae. Kecuali lek mboten ono anuan. Misal koyo Pak Di ngeten kan wis mboten ono kerjaan, kate kerja ya wis gak anu, wis wonten napa? Ambek anak-anake niki napa birrul walidain nang Pak Di semisal wis aku gak kerja wis dianu wis mboten masalah lek koyo ngoten. Apa ada pekerjaan ataupun ada kegiatan yang tidak sampai membuat kita niki melakukan yang haram minimal. Lek kita gak kerja tapi penggaweane haram, mending kerja wae, ngoten to. Daripada melakukan yang haram. Lek mboten kerja niku dia cuma keliling di embong terus malaki wong semisal nggih. Misalkan apa? Dadi arek sing gak kena di embong-embong kan ngoten kadang nggih. Wonten barang napa tek wong ya moro dijupuk semisal. Daripada ngoten mending kerja. Meskipun kerjanya cuma kerja dodol nopo hasilnya cuma berapa ribu semisal daripada melakukan yang haram. Lek belum bisa bekerja nggih tugas kita lek sing sekolah nggih sik sekolah mungkin nggih. Ben wae kerja lah. Wis wayahe kan dia pasti kerja. Allah alam bisawab. Samanten rumen nggih. Sing perusahaannya juga tetap sing haram nih tadi, pakaian, perhiasan, perabot yang haram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka lana wa liwalidina wa ikhwanina wa akhwatina wa azwajina wa auladina wa dhurriyyatina wa syaikina mu'alamin bihamdina sabina minan ni'mah tamamah wa minal ismah wa ma minal rahmah shumala wa minal afiyah husula wa minal aisha qada wa minal umri ahsana wa minal insanata wa minal inama wa minal fadli anda wa minal usmanah. Allahumma rizqna kaman nabiyina wa hadar mursalin wa ilahmal malikum muqarrabin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan ma'a kamil sihhi wal afiyah fi ta'ati wa ta'ati rasulika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Amin. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.